Praise the Lord. Hallelujah. Aji ami prothom din laga kotha te ami continue kuri ase. Isor laga kam kura etu group duita majot te ami koa toh etu Isor laga kotha puribo koi kena, puri kena ja etu missionary khan aro pastor, reverend khan ekta aro group ekta aro Isor laga kotha namani kena tai laga kanun khan, tai laga hukum ki ase, etu rule khan sob toh bhangai kena misa misi te berai kena ketia nijor laga life te dukh ekta log kure, etu time te mon bodli hoi kena, moi etia toh pap laga kam toh ketia bi nokoribo, moi Isor laga kam koribo koi kena mon bodli hoi kena aha khan para Isor laga kam bishi bhal para kori kena jai ase. Isor para toh manu chutu dangor aro likha pura aro degree thaka etu alag alag enika bhag kori kena nai, sob para Isor laga kam toh koribo lage, koribole pari ase, enika koa laga kotha para apni khan logote samjhaise. Aji bi moi etu laga continue nishina ami koi dibole mon ase. Moi David laga history bi khata para moi etu koi kena rakhise, tai laga life te ketia bari bari kena bacha time para tai laga life te dukh dikdar bishi log kurise, tai laga dusmon khan bishi log kurise, hoile bi Isor ketia bi nachari kena tai para enika Isor logote prarthana kuri kena enika uthise. Aro ketia tai laga life te pap kam bi najani kena, jani kena ase hoile bi pap para tai napari kena tai ketia bi pap kam bi kurise. Aro etu pap kam kura laga phaida bi tai bi pai thakise. Etu karne tai para etia toh tai logote pap ase aro moi galti hoise koi kena jani ase. Etu karne David para bishi tai namrota kuri kena Isor logote pap shikar kura aro tai logote tai ke maaf di ase na nai na, Isor para pap toh philai ase na nai, etu hodai tai laga life te etu question thakise. Etu para tai para likhia etu Psalms number te ketia ami khan para sabo tate ami khan enika dikhi ase. Aji bi moi etu Bible sai kena bishi hosa David laga life toh kiman bi Isor logote enika close thakise na, etu moi etu yad kuri thakise. Bacha khan hoile bi, kunuba bacha toh mon khula khuli ama baba ke nijor laga mon dukh bi share nokore, aro kunuba bacha para toh chutu motu bi ki kam kuribole ase, kote jabole ase, etu sob toh tai ke ki dukh dikdar ase, etu sob toh ami khan ke bacha khan para ama baba khan ke enika share kuri thake. Etu nishina David toh bishi Isor logote close thaka, etu tai laga mon punchi kena, tai laga osor te punchi kena enika biswas kura aro enika thaka manu ekta thakise. Etu prithibi te thaka karne ketiaba toh tai bi galti kuri aro ketiaba toh tai bi pap te giri kena thaki. Etu time te bi tai pap para tai hatai jabole tai etu bishi koshish kura ami khan dikhi ase. Moi galti hoise koi kena tai baba ke narukhai kena, nalokai kena enika nachupai kena tai para ulai kena koi dia laga ami khan dikhi ase. Psalms number 25:7 te ketia ami khan sabo, moi laga jawan time te kura etu pap khan aro moi galti hua etu khan toh moi ke bhabna nokuri dibi, enika na Isor logote tai request kura ekta ami khan dikhi ase. Apni laga bhal ki ase, apni laga naam te bhal ki ase, etu morom para he moi ke etu pongchi kena he moi ke etu bhabna kuri dibi, oh Prabhu Jisu, koi kena tai para Isor logote tai laga galti khan bhabna kuri kena etu tai logote enika koi dia laga dikhi ase. Etu para ami khan bi David nishina kunuba toh nakuri thakibo, kunuba toh enika nijor laga life te likha pura bi thaki ase. Isor logote bi hodai prarthana kuri, hodai Isor laga gana kuri, hodai Isor logote offering, ten tithes aro any ki ki hoile bi Isor logote enika donation, Isor laga kam te, mission field te enika kisim kisim poisa toka para bi Isor laga kam kuri thakibo. Hoile bi galti hoi ja jaga te apni nachupai kena, David nishina ulai kena, ami laga galti hoise, ami laga kam toh galti hoi jaise, ami kotha koa toh olop galti hoi jaise, manu ke ami hurt kuri dise, etu toh moi ke maaf dibi de koi kena etu Isor logote ulai kena enika koi dibo lage. Aro kunuba para toh jani jani kena galti kuribo aro hodai pap shikar kuri thake, etu bi Isor toh khushi napai. Etu karne Isor ke ami khan thik thakibo koi kena enika birai kena ja time te manu toh eki nohoi. Ami khan thik koa time te manu khan para etu ami khan ke suku chulia khan bi ami khan dikhi ase, ami khan ke log kuri ase. Etu khan para, etu khan logote kotha kura time te najani kena ami khan mistake hoi jai. Etu najani kena mistake hoi ja piche te ami khan realize kuri kena etu pap toh etu kotha toh moi pap, Isor khushi napa laga kotha koi dishe, Isor khushi napa laga kam kuri dishe, etu para moi ke maaf dibi de koi kena Isor logote ami khan bisari kena etu koi dibole ekdam etu right ase. To Isaiah 43:18 te ami khan ketia ami khan para sai kena jabo tate bi etu laga answer pa nishina etu ekta ase. Poila na par hoi ja etu kam toh sob toh pauri dibi, nohoile etu ki purana kam ase etu sob toh etu nishina nathakibi, enika koi kena ase. Number one te etu pauri dibo na, pauri dibi, nohoile etu poila thaka etu purana nishina apni nathakibi, enika koi kena ase. Etu para ami bosti ja time te ama khan ke pray committee khan group te ami kotha kobole te etu time te ami koi, poila toh ami khan bisasi nathaka time te toh ama khan non Christian thaka time te forefathers khan laga time te thaka etu puri pura ama baba khan bi thaki ase. Etu karne moi etu poila kenika thakise etu nishina toh nathakibi. Etia toh 21 century te ami khan ja time te ami khan laga life toh etia toh 21 century laga hawa aro etu laga pani khai ase. Aro ki ki hoile bi etu sob toh ami khan technology laga etu 21 century te buhi kena jai ase. Etu nishina atma para bi apni logote poila toh etu pastor para hi nohoile toh etu prophetic etu kura etu khan para hi etu kotha koi thakise. Church laga surrounding khan para hi etu public laga kotha loi kena tai khan hi prarthana kuribo enika thakise. Hoile bi ajikali toh etu atma laga time ase, etu para nijor ki kobole mon ase etu Isor logote direct ami khan para enika kun bi postman nai. Hoile bi Isor logote apni ki kobole mon ase ami bi etu koi dibole mon thaka toh moi direct Isor logote prarthana kuri, apni khan bi enika kuri ase. Apni ki lokai kena kobole ase, ki ulai kena kobole ase, etu sob toh Isor laga kan para huni kena ami khan para enika direct ami khan kotha kuri. Etu nishina ami khan poila toh forefathers la time te toh Christianity lua logote toh ami khan pastor kun ase, church la leader khan kun ase, etu khan para hi offering bi dibo, aro etu khan para hi etu prarthana bi ami khan nimite prarthana kuri dibo, enika thaka laga time thakise. Hoile bi etia toh nijor kinika dibole ase, etu ten tithes hoile bi manu ke pathai bi, manu para hi pohonchai dibi, enika koi kena nai. Apni para etu ten tithes loi kena moi laga worship kura etu church te ahibi, enika likhi kena ase. Etu para Malachi te ami khan ketia sabo tate enika likhi kena ase. Ten tithes pathai bi, donation pathai bi, aro ki ki laga offering khan toh etu manu para hi pathai dibi, manu logote hi pathai dibi, enika koa nai. Apni loi kena ahibi, moi laga worship kura jaga te apni etu, apni laga ten tithes aro apni laga life etu budget khan toh ki ase, etu sob toh apni loi kena ahibi, enika Isor para koi kena ase. Etu nishina ami khan ki dibole mon ase, etu direct ki Isor logote ami khan kotha kuri tai ke enika di. Etu karne poila laga purana kam aro etu khan toh sob pauri dibi, aro purana laga life etu nishina nathakibi, enika ami khan ke koi kena ase. Etu para poila toh kosto kuri kena thakibi, aro poila toh enika kuri kena ahibi, enika koi thakise hoile bi, etia toh kun ke bi hikabole time nohoi, etu sob jania laga time ase. Etu nishina atma te bi Isor logote apni enika ki bia ase bhabi, etu sob toh khua lua hoile bi, kam hoile bi, enika chari dibo lage. 25 te, moi laga naam te apni khan la pap toh etu sob toh musai kena philai di ase. Aro enika philai dia toh moi ase de, enika Prabhu Jisu moi ase de. Moi apni khan logote, apni khan laga pap etia toh bhabana nokuribo, enika na yad nahibo, enika koi kena ase. Etia toh kotha kotha moi Isor laga kotha koi di ase apni khan logote. Toh moi para pap kam kuri ase hobola, enika na apni khan para yad kuri nathakibo, enika koa laga kotha ase. Apni toh Isor logote bishi prarthana kura bhal manu ekta ase. Toh tai para jor kuri kena khai ase, enika moi toh apni laga pap toh moi poila laga jor kura, poila laga misa koa, etu toh moi yad nokuribo. Etia toh apni toh, apni laga pap toh moi ketia bi yad nokuribo, enika na manu ekta satini sati kotha kura nishina Isor para enika koi kena ase de. Etu Isaiah 43 aro verse 25 te apni khan laga pap etu ek ekdam sapha kuri dia, etu musai kena sapha kuri dia, etu toh Prabhu Jisu moi ase de. Etia toh apni khan la, apni khan etu pap poila kura, aro etia bi kuri ase enika, moi ketia bi yad nokuribo, enika koi kena ase. Etu kiman bi bhal na, David pra prarthana kura nishina, kura manu khan logote, etu Isaiah prophet pra enika, tai laga mukh pra, Isor pra koi kena etu answer tu koi dia laga ase. Hebrew 8 aro 12 te, kile mane, tai khan pra galti hua, etu toh moi grace kuri dise, aro morom kuri dise, aro etia toh moi takhan laga pap toh moi bhabna nokuribo, yad nokuribo, enika na Isaiah te bi enika koi kena ase. Takhan laga pap, takhan pra galti kura, takhan pra ki kam thakise, ki khua lua thakise, etu toh etia toh takhan laga pap toh moi bhabna nokuribo, enika David pra prarthana kura te answer kura nishina, yate etu Isaiah te Hebrew te etu koi kena ase. Etu nishina Bible bishi ase, hoile bi moi etu khata pra apni khan logote koi di ase. Ami khan kiman galti hoi kena thakile bi, kiman nisa pani khai kena thakile bi, kiman jor kuri kena, kiman rendi baji kuri kena ena thakile bi, etu sob toh Isor pra kemai di ase, enika koi ase. Ami khan ke pap toh philai di ase, sapha kuri di ase. Etia toh apni enika ase, enika yad nokuribo, enika koi. Etu karne ami khan laga kam toh ki ase koile toh, etia toh ki charise, charise, etia toh wapas apni turn kuri kena nasabo lage, aro etu rasta purana te apni ghurai najabo lage. Etu karne ami khan laga kam toh age age khitai kena he Isor logote ki apni promise kurise etu nishina, ami ki promise kurise etu nishina he ami khan laga life toh tai laga piche piche khitai kena jabole ase de koi kena moi etu Bible khan olop loi kena moi etu koi di ase. Psalms number 25 aro 70, etu moi jawan time te pap kam kura etu toh moi ke bhabna nokuri dibi enika. Apni ki bhal ase, etu Prabhu Jisur logote koi di ase. Apni morom ki ase, etu hodai nimite moi etu hi bhabna kuri dibi Prabhu Jisu enika koi kena ase. Aro etu piche te Isaiah 43:18 te koa toh, poila laga pap khan toh moi bhabna nokuribo, aro etu nishina purana rasta te apni nathakibi enika koa laga ase. Aro 25 te bi apni khan laga pap toh ki bia thakise, etu sob toh moi philai dise. Aro etia toh moi apni khan, etu enika philai dia toh Prabhu Jisu ami ase. Etia toh moi apni khan enika bhabna nokuribo, etu pap toh moikhan ke yad kuribole nadibo, enika koi kena ase. Etu pra Hebrew chapter 8:12 te koa, etu kotha toh bishi khushi laga kotha ekta ase. Ama baba khan pra, nijor laga bacha pra, kiman insult kuri kena, pitai kena, ama baba ke hat dhuri kena, enika hat lagai kena, thuk philai kena, misa misi kotha koi kena, enika nijor junam kura ama bi nohoa nishina, nijor junam kura baba bi nohoa nishina, enika chari di kena jai. Hoile bi ama baba toh nijor laga bia manu hoile bi, pakla manu hoile bi, bhal manu hoile bi, ama baba laga morom toh bishi dangor ase. Ketia tai wapas ahibo, ketia ghurai kena ahibo koi kena ama baba pra hodai ami khan ke enika dorja osor te tai kuntu rasta te jaise, ephale Dimapur pra ahile, Dimapur pra ahibo naki koi kena sai thaki, Kohima te jaise koile toh Kohima pra ahibo naki koi kena kuntu rasta te jaise, etu rasta te ama baba pra hodai apni rukhi thaki, apni ke sai thaki, kiman galti kurile bi, kiman bia kotha koi kena jaile bi, moi laga bacha harai jabo naki, moi laga bacha toh enika accident te mori jabo naki, manu pra enika bia hoa pra mari dibo naki koi kena hodai ama baba pra apni hi yad kuri thaki, apni ketia ahi kena moi laga ghor te, ama khan laga ghor te ahi punchibo na koi kena rukhi thaka nishina, Prabhu Jisu pra bi enika rukhi ase de. Apni hi ahise koile toh accept kuribo. Apni hi ahise koile toh ami sapha kuri dibo. Apni hi ahise koile toh moi apni laga pap toh ketia bi yad nokuribo. Etia toh moi laga bacha nishina hi ami accept kuribo koi kena Prabhu Jisu pra ami khan papi manu khan logote enika rukhi ase. Etu karne apni mon bodli kuribi. Bia rasta ki ase, etu sob chari kena, thing pra Isor laga naam te chapai di kena, chopai di kena apni uthi jabi, agi jabi, Isor pra ami khan ke matia toh. Etia iman hala chila kuri kena ami khan ke mati ase, sob jaga te ami khan ke mati ase. Apni hi manu banai bi de koi kena ami khan ke mati ase, hoile bi apni kiman kan dinga hoi kena berabo. Etia toh apni iman suku anda hoi kena mon bon kuri kena thakibo. Hodai Isor para mati ase, apni najane. Hoile bi Isor para koa toh apni kiman kam bia kuri kena thakile bi, etu sob toh moi hatai dibo. Sorom nokuribi, ami laga ghor te ahibi, Baba osor te ahibi koi kena ami khan ke mati ase koi kena moi etu short message para etu samjhai di ase. Kiman jon para hunise, Prabhu Isor bisari kena jaldi jabo de koi kena ami khan laga pap sob ke mai dia Isor ase, tai bisari kena jabo koi kena etu short message ami khan logote punchai di ase. Kiman jon para hunise, Isor para asis kuribi. Thank you. God bless you all.